Yes, mwa tokolwa po vaNamibia. Onda li nda udaneka omutenya kutya konima yokavidio kenya koonakulwa vakulu nounona vavo ohai ka twikila ko nakamwe. Ya onde ke ihanga ngoo nee naame mbela efimbo inali likwata nawa. Ya natango Etine ngoo lomafiku eli 19 eli. Mokafimbo aka onda hala okutameka nOvambaye. Ovambaye onda hala ndi dimbulukife kutya omwali mee lockdown edi mwali mwa strafwa shi ikolelela koshike? Okwaashi kutya oko kunene kwadja omawi kwali omundokotola na unene nee vali eshi mwa hoolola independent candidate. Muweteko? Sho osho ngeenge ovanhu vahapu haitongo iti e independent candidate ngeno omwa pumbwa mwiilongele oshilongwa ku Dr. Itula. Okwa li a tala ekotamhango shaashi keshe eshi shili mekotamhango osha pumbwa okutulwa moilonga. Eshi shili mekotamhango eshi kutya otashi shiiva ndee omolwelelo laSwapo ekotamhango letu itali dulu okutulwa moilonga. Ya okay, onda hala okudimbulukifa Ovambaye kutya taleni oixuna oyo mwa mona kwali muli mee lockdown molwo revenge. Epangelo lino Central Bank ndi inali dula okumukwafela. Central Bank ino kala ina oshimaliwa kutya noshilongo shili meendjo ile shili moukwatya wafa peni. O Central Bank noArmy ino kala ina oshimaliwa shili mo reserve alushe kutya oshilongo shikale sha mbangolota shi fike peni. Ya isho hami onde shi pitika po ngoo nee iti iimaliwa ihai dulu okukala po nande otaku tiwa epangelo la block. Pena okukala pena oshimaliwa which is obvious. Ya ngaashi nooni nokuli kwava va hala kulombola vati otava ka homona Botswana. Botswana oto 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 ke mu homona ngeipi? Una o 200 million Botswana ena o 700 million ile eebillion wale nokuli ai million iito oto i dulu ngeipi? Iinima ngee tai ningwa mounyuni omwiilongeleko. Taleni America okwali denga mu Libya apo. Ita ya kwateke mutwe eemwedi dili nhatu ngodi apo. Ta withdraw, okwa withdraw molwashike? Kena oshimaliwa shili mo reserve okwaanga mo Libya Gaddafi ena oshimaliwa shili mo reserve shihapu. Iita oto i dulu ngeenge una oshimaliwa shili mo reserve. Nande ukale twiiyekaayeka vati una omatokolo ile wa ninga shike shike. Iita oshimaliwa. Shi ikolela niilwifo ei una ee latest. Okay, odo onde di pitika po ike odo. Onda hala ndi lombwele Ovambaye kutya epangelo oli no Central Bank ei ina okukala ina oshimaliwa in case pena oudjuu wonhumba otau dulu oku attendingwa kepangelo. Oshinima sho kashi shi kutya pamwe o Central Bank pamwe oku kwafela here and there, no. Ohai telele komaudjuu. Ashike mwa kwafelwa koolye? Okovakulunhu vetu, kovakulunhu veni, ovakulunhu vetweni. Kudja kOwambo koko kwa ka dja iikulya ovanhu va ninga eeshumi naako ngaho. Ndee still natango iikulya oyo va ka kala tave i kondjele ovo ve i topole, va hala va ninge edina laSwapo lakula. Ve na nye okuyandja oshimaliwa shi fike peni? Ndee tashi topwa kutya ina twala oshimaliwa ko ngeipi ngeipi sha ka pitile peni. Oshinima eshi nda hala ndi lombwele oshiwana ngaashi unene unene kOmbaye oko nda tamekela ko ngaho. Dimbulukweni kutya uukali waSwapo eshi u li, Swapo ke na noshiwana. Swapo okwa lalakanena ashike oumbudi. Ngeenge omunhu to diladila nawa mOshiwapo, ou na okutewa mo. Taleni oshihopaenenwa, Kalya nondjila okashike wali oolye? Nona Amuti Nona, Minister wealth. Kadina kaye ita i ka dimbuluka vali shaashi ame ihandi dimbuluka ovanhu ve na oshisho noshiwana. Ya, ine ya ko komalo yeminista wohealth. Minista wohealth otashi ti omunhu wiinekelelwa eemwenyo dovanhu aveshe moshilongo. Ine ya ko oko kaya. Naau nepresidente naye ine ya ko. Maala osha ningilwa owina, ombautu oya kala tai henovaukwa kiilongo oyo ngaho ya pitika ocorona mOmbaye omo ngaho. Efiku olo ndi udite Ndeitunga ta popi, nde haipopi kogroup haiti Ndeitunga eshi ta popi ngaho oyo deal ya danwa mo ndishi kutya Ndeitunga ita dulu okupopya oshinima shi kale shili muwa woshiwana. Shaashi naye okwa regreta konima eshi a manga po oolyelye ovo a manga vo Fishlot avo. Ovanhu ovo kakwa ve na kumangwa kaya. Ovanhu eke kwai ve shi kutya omeya aa ale shi fike peni. Ngeno kwai ve shi kutya omeya oo ale shi fike peni, ngeno ovanhu ovo inava arrestingwa. Paife ngaho oshe va djuupalela. Sho osho u wete itava dulu vali okudja mo modolongo. Bwaava ve li ko itaa dulu vali kukwatwa, shaashi ava ve li ko otaa dulu kukwatwa okupitila momambo aeshe anamandje. Sho osho wete itamu dulu okuya momambo aeshe anamandje. Eshi nda hala ndi mu lombwele Ovambaye osheshi kutya, ngee kwa kala omunhu ta ti vati ota hoolola kansela yoSwapo, momutwe woye shapo omo muhe li nawa. Ovanhu vamwe mwa mona oixuna ndee tamu kala mee lockdown edi didjuu, kutya nee ovanangeshefa, ovakwashiwana ile ovanhu voludi lilipi. Ovanhu oveli mee lockdown ndee eekambanya edi ee fishing industry edi do, do, I mean ee fishing factory edi do, do, odo ngaashi omambwida niikwashikelele oyo ina ovakwashiwapo oyo ngaho. Ovanhu oveli mee lockdown mali iinima yayo oyo kuwike ko ovanhu otava i kiilonga. Weteko? Takamisheni. Swapo keshe oshinima shiwa kombada yedu oku. Kena ouwa woye ka Swapo. Ngeno Swapo okwa li ena ouwa woye ngeno kandalya nondje ile okashike wali ou. Ndalya nondje mbela edina ngoo nee li li nge momutwe alo unene nda hala okutonga. Kali ashike shike ou oli ano ou minister we health ou nga. Ina dula okuya ko komaloyo nokwa li ngeno shaashi ye odoctor paifano. Hmm? Is a medic doctor. Ngeno okuna okukala kwali yako kombaye oko a tale moshituoshina amo muli ndee to duka oshituoshina. Kutya opresidente na ine yako. Kutya olye kulye ku kapena we yako kaya. Mala doctor Bernard, uh, Bernard Haufiku okwa ninga effort yokuyako ndee ta popi nokeeladio ndee ta popi kutya vakwetu oshiwana osha pumbwa ekwafo. Okuli peni paife? Ina tewatewa. Ngeenge ovanhu ava ve li nawa ve na onge noshiwana otava tewatewa moSwapo, nena oSwapo yashike? Otashi ti oSwapo yeembudi. Oitya oyeembudi shaashi ngeenge omwa tale, Sacky Shanghala Akungwa a kufwa opo etwe konima yako kuminista oJustice oko ngaho. Omolwoumbudi. Ngeenge owa tale oinima aishe ya ninga, kefimbo ashike loye yako ngaho, Okwe ya ndee ta fikile ta shendje omalandulafano epangelo opo ngaashi anailonga aveshe vepangelo sho osho iti ngeenge omunailonga wepangelo to hoolola Swapo kandi wete nguli nawa momutwe kaya okutala ashike onghalo yomaxupilo eshi ili tala ashike Sacky Shanghala eshi etwa ko ngaho okwe ya ta ningi shike ine ashike ndee ta ta propose oshinima osho paife omunailonga wepangelo ngeenge oto i mopendjela kuna ali mafiku venya va longela omafiku oshinima osha xulila muvo omafiku paife ihaa accumulate vali omafiku a expire maar nale omafiku a kwafela ovanhu ava dja nale noku retire omene ike obaki yaye iwa iwa odouble kapi opo nga mala yadja ike momafiku manga opendjela inai futwamo. Pwikineni. Ngeenge hatu popi itatu danauka kaya nohatu popi hatu diladila oinima moule. Naava muli koko tamu backinga Swapo molwa omaumbudi aa mwe ipyakidila nao moshilongo omu. Fye katu lile mo muudano shili omo ngaho kaya. Ok, oshinima shimwe onda hala ndiye natango apa eshi ishi ukilile pOshikango opo. Ndee kaishi kutya okOshikango eedolopa adishe osho dili. Omu wete ovanhu mOshikango omuna obake yo security oyo taa kufa taa nyeka ovanhu iinima. Ndee iinima yo kaina kutya oya yukifwa peni. Ovanhu mutu otava ka lya komaumbo avo ile otava ningi shike wali. Ovanhu ava tamu landifa mee street. Iya, eshi haiti ovanhu voSwapo ngeenge tava ka addressinga ovanhu, nghi shi ngeenge pamwe ohava kala va kolwa ile pamwe ohava popi ashike for the sake of talking ile nditye for the sake of campaign, campaigning. Ohai pwiikine mee Netumbo ta po ta addressinga ovanhu, haye neityo okwa kolwa. Omukulukadi oo onda kala nde mu fimaneka, onda kala nde mu fimaneka mo monima. Ovo ngoo Nasari onda kala nde va fimaneka ngoo mo, shaashi mopolitika aanhu ava ve na opolitika ya mature, ye eshi a li keshi omunapolitika ogeneral, ndee okutya ike Swapo ote ku longifa oilonga ya kaka. Sali mutu paife oko nee mwa monena oshihopaenenwa. Naanhu nge tava ti Sali kape nale ou hati general. Shaashi edina laye okwe li kakeka kuye vene. Oku ka interferinga miinima yepolitika while he is not a civilian. Opolitika oye civilian, kaishi yaanhu ava va longela oforce kaya. Oshinima eshi nda hala okutonga po mee Netumbo, ta addressinga ovanhu, ovanhu osheke ndee eshi ngeenge ovanhu nghi eshi va ningwa momitwe davo, naava nee tava hakele omake ko koshike koshikano oko ngaho ka addressinga ovanhu oko komikunda do koAlushu. Ota ti vati ovanhu va ninga iikunino ndee eshi va ninga iikunino imwe yavo yokulya imwe oyoku ka landifa, otava ka landifa peni? Ngeenge momapandaanda omo ve na okulandifa otaa tewatewa mo? Ile oto ka landifa iikunino iinima yoye oto ke i landifa peni ngeenge komatala onuwa omatala a tolwa komakule kwinya? Pwikineni ndi mu lombwele, omunhu nge tai kodoolopa ai konomishina yokashoopinga ndee ta etelele okunima aveshe ava a hala ta mono nomesho. Ndee kaku na omunhu wa mana okushoopinga ndee to lefa lyokatekisa neendongelwa doye uye komatala kaya. This is a nonsense at all. Iinima ei yokutaataya ovanhu tava landifa meestrita inga. Oo omukalo winya wokutya ovo ve na eesheemekambanya edi da kula odo tadi landifa meesitola omo ngaho. Onghee nee shaashi ove shi shi kutya ngeenge omunhu okwa landa eyapela laye penya okwa ina pumbwa a lande eyapela lomoshiyaxa okwa pumbwa a ka lande mo, mo, mositola. Omanga ouxupi womadiladilo ao itava ipula kutya omayapela omo ngoo a tekwa meefitola mwii. Shiwana, ngee owe ihange umukwashiwana to hoolola oSwapo, kutye komunhu ho longele epangelo. Nghishi kutya oto ufanwa shike kaya. Okay, onda hala ndi dimbulukife oshinima eshi shaashi okuna ovanhu vamwe hava kala vafa ve iwete ve uditeko mala kave uditeko. Ava haya ti Swapo twilola Swapo okuna kulela. Tala, Swapo kaishi kutya elilololo shaashi shapo democracy oyo we udite. And that is the reason why keshe konima yeedula dili nhano kuna kuningwa omahoololo omolwo democracy ei hatu longifa. Swapo oshinima ashike shinya efelwa ndee onhiko yokomutwe waSwapo ito dulu vali okwiikufamo kaya shaashi ovanhu keshe ike ou taiko koSwapo I mean kopower vataka ou tai kopresidente nocabinet yaye ohali vena orevenge inya kutya Nuyoma naye okwa lya Pohamba naye tali, Hage naye tali, onghee name shaa ndiko nocabinet yange nasho tu ka li. Onghee twa pumbwa epangelo letu. Epangelo kakuna oshinima shokutya epangelo lano otali lunduluka. There is no such a thing. Epangelo itali lunduluka. Oshinima eshi epangelo oshinima eke nale shili opo. Sha fa eumbo la dikwa nale. Ndee mwene weumbo ngeenge okwa fi po, Ngee okwa fi po, nena oku na oo e na okutwikila ko. Itashi ti ope na ya mOshiwambo omaumbo aa dilukwa ngoo ile a kushendjwa eenhu, hasho nee ngaho unene ka. Kokutya odemokrasi otai ti epangelo oli li opo itali di po vali nandenande. Oshinima eshi shi na okushendja o-ruling party, shaashi keshe o-ruling party ei tai lele, Swapo eshi a lela eedula adishe odo, oha kala ashike e na okontraka yeedula di li nhano. Ndita otashi ti ngeenge eedula dili nhano omunhu ita lele nawa aanhu ova pewa ochance konima yeedula dili nhano va tale ali kutya olye ta dulu okuvalela. Itatu dulu okukala tuna oshilongo shili meendjo nga. No, kashi oshinima shili nawa kaya. Ndee vanyasha shiiveni oinakuwanifwa yeni. Onda hala mu dimbuluke efimbo linya lee lockdown kutya eshi kwali ihaku landifwa vali omalodu omwali ngoo mutu ovanhu muna oisho. Natango nee nande pamwe ou hole okunwa, nwa, ashike inamu dimbwa oisho yeni kutya omwa hala shike monghalamwenyo yeni. Eshi oishi ti shaashi eekansela doIPC ile nditye ovaleli voIPC havo tava ka tya sho otwa hala okumulela nga, vo otave mu kwafele ngoo pamadilaadilo, ashike onye mwa pumbwa okuluunganeka ndee tamu ti otwa hala eshi naashi. Kansela ta tale o budget ei ha pewa ko regional office and then ta ti opena oinima ei ngaa ngaa ohatu ningeni ngahelipi? Shiiveni eshi mwa hala ovanyasha ndee tamu hoolola o APC. Koshikango oko lwaxuuninwa oye onda ukilila kOshikango. Nda tala ngeenge omwa hoolola nda tala ta kala ko. Nda tala ku regional council oko nee teka eta vo va nyengwa koshinima osho tashi nyeke ovanhu iikulya sho sha Helao Nafidi. Diladile nawa vanyasha. Tokelwei po nawa. I wish you all the best.